aka karasisi kagizwe n'amasibo 8 y'abanyeshuri, itsinda ritwaye amabendera n'amasibo 2 y'abaherekeje. Karangajwe imbere na Senior Superintendent of Police Jean Pierre Kanobayiri. Isibo ya mbere ikaba iyobowe na Officer Cadet Frank Shyaka na Officer Cadet Frederic Ndinzi. Isibo ya kabiri iyobowe na Officer Cadet Daria Murabirwa na Officer Cadet Confiance Kayitesi. Isibo ya gatatu iyobowe na Officer Cadet Florence Kabanyana na Officer Cadet Emi Mugunga. Isibo ya kane iyobowe na Officer Cadet Penny na Cyarimpa na Officer Cadet Alexandre Nkurunziza. Itsinda ry'amabendera riyobowe na Chief Inspector of Police Noel Mugiraneza na Chief Inspector of Police Emmanuel Shimiyimana. Twabasabaga guhaguruka tugaha icyubahiro ibendera y'igihugu cyacu. Isibo ya gatanu iyobowe na Officer Cadet Sibo Bugingo Emmanuel na Officer Cadet Kalist Nyiringabo. Isibo ya gatandatu iyobowe na Officer Cadet Rurangirwa Anastase na Officer Cadet Elson Mutiganda. Isibo ya karindwi iyobowe na Officer Cadet Vincent Mucyo na Officer Cadet Derek Kabandi. Murakoze mwakwicara. Isibo ya munani iyobowe na Officer Cadet Derek Rwakigarama na Officer Cadet Boss Ngoga. Isibo ya mbere iherekeje iyobowe na Officer Cadet Faith Uwera Gatabazi na Officer Cadet Mudasiru Alpha Nkindi. Isibo ya kabiri iherekeje Akarasisi iyobowe na Officer Cadet Fred Manzi na Officer Cadet Anicet Mutabaruka. Parade RSM ni Chief Sergeant Musore
Mutabazi, naho umuyobozi wa Akarasisi wungirije ni Chief Inspector of Police Muhawe n'Imana Fraterne. Nkuko mubibona bahinduye ingendo kandi bagiye kongera kunyura hano. Nabibutsaga ko nanone amabendera nagera hano imbere y'ibyicaro bikuru tuza kongera guhaguruka mu rwego rwo gukomeza guha icyubahiro ikirango gikuru cy'igihugu cyacu. Twabasabaga guhaguruka. Murakoze, mwakwicara.